Ler, mau main layangan kemana lu? Di Bulakan, lu mau ngikut? Emang lu bisa main layangan? Ora kon, emang lu bisa? Ah, gua mah jagonya. Udah sini gua yang bawa layangan nih. Jatuh ya. Kamu hebat juga sih, Ru. Ayolah, main layangannya. Cemen. Pesan gue ini mah, Toy. Tagih lagi, Ru. Ayo, Ru. Waduh, Ru. Ada layangan siapa itu, Ru? Nah. Minggir-minggir, Ru. Nanti layangan aku putus lagi. Gimana minggirin ah? Susah, Toy. Angin kenceng banget gini. Minggir-minggir. Terus rusuh banget sih bocah. Het. Itu, Ru. Awas, Ru. Ada layangan tuh, Ru. Lu. Nanti bisa putus layangan aku, Ru. Jago juga lu main layangan, Bel. Baru layangan, kapal aja gue ikut terbang. Mantap dah lu, bener. Hat, ada layangan siapa, no? Diem, Wer, nih lihat, gua hajar putus nih layangan. Hajar, Bel, hajar. Nah, bedal, Toy. Buset, putus Bel, buset, mantap lu, mantap. Jangan-jangan lu. Gua. Jangan-jangan lu bukan jago mutusin layangan doang, lu hubungan orangnya bisa lu putusin lu malam ini. Iya dong gua. Buset, mantap juga lu, Bel. Oh, udah, buruan. Wah, ceketo no, ceketo. Wah. Romano no, layangan ceketo yang lu putusin, Bel. Ah, bodo amat ah. Kirim. Ah, layangan siapa sih itu ya? Buset si Doer. Woi, lu yang mutusin layangan gua? Lah, itu layangan lu, Ru. Gua gak tahu. Apa lu mau marah sama gua? Pegang nih, Mer. Apa lu? Ih, bocah mimisan, jarang mandi lu ya? Bocah jarang mandi. Mimisan. Awas lu besok. Tungguin. Gua tantangin lu main layangan. Besok kalau mau layangan mandi dulu biar nggak mimisan. Sial amat tuh Doer. Gue diledekin. Oh, besok gue kudu menang ini. Kagak mau tahu gua. Kayak mana lagi? Oh, udah layangan kagak pulang-pulang. Aduh, Ru, layangannya tidak ketemu, lu. Lu nyari layangan mana sih? Aku cari kemana-mana. Aku tidak dapat layangan itu, Ru. Lu tau nggak yang mutusin layangan kita siapa? Siapa, Ru? No, si Doer sama si Bella. Sialan juga mereka, Ru. Ledekin gua kemarin. Dia. Nih, gua rencananya besok gua mau balas dendam sama dia. Ayo, aku setuju, Ru. Ini kenal kita jelek. Sini dah, aku punya ide. Oke, besok. Hidung kamu kenapa berdarah, Ru? Kepo banget lo ah. Yang tahu urusan gue, Be. Udah, sekarang kita atur rencana buat besok. Oke, ayo siap. Ayo. Aku yakin, Ru, hari ini kita bakalan menang, Ru. Dan layangan mereka pasti akan putus. Iyalah. Pasti. Dendam banget gua sama dia. Gua Ayo. ledekin kemarin. Kita samperin dia. Kita ajak tanding lagi. Oh, Kres. Ayo Bel, ya mau menang lu lawan gua. Gila lu, jagoan gua Bella. Ru, semangat, Ru. Kita pasti menang, Ru. Putusin lu. Iya, Ru, putusin, Ru. Tahu di senjata kita, Toy. Ayo, ayo. Ayo, Ru. Itu, Ru. Dikit lagi. Ya tahu gua. Ya, ayo kita putusin. Ayo. Oh, Bel, bebek putus Bel. Ingat di layangan ini. Kalau gacor deh. Ah, putus ini mana kita nih kayaknya nih. Gacor dia. Singit, singit layangannya singit. Lu lihat no, gila no. Aja Bel, tekuk. Lalu ngapa girang sih, Wer? Lah, kata gue layangan dia yang berputus. Ya dia curang tuh. Wah, coba kita samperin ayo. Lu pasti curang ya? Aduh, curang apa sih? Coba sini gue lihat. Curang nih bocah pasti nih, lu curang lu berdua lu, gua Tuh tahu. kan bener. Tuh, kata lagi apa? Ada siletnya. Kata lagi apa lu? Wah, curang lu. Wah, curang lu. Sobek. Jangan, jangan, sayang, sayang. Bodoh gua kesel. Gimana? Halo guys, jangan lupa like, comment, and subscribe. Jangan lupa juga dibagiin ya di channel.